Аԥсны адукатцәа рпалата знысыз аамҭа иалагӡаны иааӡахьеит шәҩыла ззанааҭ иазҟазоу адукатцәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа дара рыхьӡқәа аҭоурых иазаанхоит, еиҵагылоу адукатцәа аҿарацәа рзы дара ҿырԥшыганы иҟазаауеит. Аԥсны адукатцәа рпалата 85 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз агәырӷьаратә еилатәара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит адукатцәа рпалата ахантәаҩы Иван Зарандиа. Иара иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ауааԥсыра рзинқәа рыхьчараҿы адукатцәа иалкаауа аҭыԥ шааныркыло, ирыду аҭакԥхықәрагьы шыҳараку атәы. Иажәахә аҿы убасгьы дазааҭгылеит апалата аҭоурых, иара анапҵаха раԥхьатәи ашықәсқәа инадыркны аҿиара ишалагаз. Иахьатәи аамҭазы адукатцәа рпалатаҿы аус зуа рхыԥхьаӡара 100-ҩык рҟынӡа инаӡоит, урҭ рахьтә иҟоуп зыԥсҭазаара зегьы ззанааҭ иадызҳәалазгьы. Константин Чагәаа 20 шықәса иреиҳауп дукатс аус иуеижьҭеи, уи аамҭа иалагӡаны инапы иҵигахьоу аус ӡбатәқәа маҷым. Аус аҭҵаараҿы зехьынџьара адукатцәа знеиуеит, амилициаҿоума, апрокуратураҿоума, аӡбарҭаҿоума, зехьынџьара адвокатцәа аус адырулоит, рзанааҭ бзиа ирбоит, ибзиангьы иазнеиуеит дара рус аҭҵаараҿы. Аҿар рацәаны иҳамоуп, убырҭ сара расҳәар сҭахуп, адвокат иус цәгьалаҵәҟьа иџьбароуп, аха дызусҭазаалакгьы адвокат принцип имазароуп, насгьы иус бзианы идыруазароуп. Адукатцәа ирҳәоит ишьҭырхуа аусқәа шымариам, знык ауаҩы изинқәа рыхьчара уҽаназук, аобиективра ааурԥшыроуп, узлагаз аус аҵыхәтәанынӡа инаугароуп, рҳәоит дара. Аԥсны акәымкәа, Урыстәылагьы угозар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа угозар, адукат иус даара иуадаҩуп. Иҟоуп аусқәа ҳазиааихьоу, ҳазаҵахахьоу. Сара сгәы иаанагоит абри, ауаҩы ашьоуӷатә аус дақәшәама, аграждантә амилаҭ ус дақәшәама, иара ипроблема уара упроблема еиԥш, ухахьы иугароуп уицхраарц азыҳәан. Ус иумгозар акгьы узааӡаӡом. Аԥсны адукатцәа рпалата 85 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аԥсны адвокатцәа рпалата иамоуп иара ахатәы ҭоурых. Уи апрофессионалтә ԥышәа беиа аӡбахә Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруеит. Аха уи ала агәырҭынчра азин ҳамам. Ԥхьаҟа ицо аамҭа иқәнаргыло аҭахрақәа рыҩаӡара иацу аҭакԥхықәра даара иҳаракызароуп. Уи иақәшәо, иацназго апринципра шаашәырԥшуазы агәыӷра сымоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы иҟаҵоуп ареалтә шьаҿақәа, аусӡбаратә мчра аҩныҵҟа ахаҭабзиара аиҭакрақәа алыршахартә еиԥш. Уи закәанԥҵаратә ҟазшьала ишьаҭаркуп, насгьы зегь раԥхьаӡа иргылан аусӡбаҩцәа рхьыԥшымра ашьақәырӷәӷәара ауп хықәкыс иамоу. Ас еиԥш иҟоу аихьӡарақәа ралыршараҿы крырҵазкуа ароль ааныркылоит здырреи, зԥышәеи, зквалификациеи маҷым азакәан ахьчара, аиаша аарԥшра иашьҭоу адвокатцәа. Аиԥылара иалахәыз Урыстәылатәи адукатцәа ргильдиа ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Талалаика иколлегацәа ирыдиныҳәалеит рзанааҭтә мшныҳәа. Иара убасгьы Урыстәылатәи адукатцәа ргильдиа иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәаны, гәыԥҩык Аԥснытәи адукатцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Урҭ рахьтә ҩыџьа Урыстәыла зҽаԥсазтәыз адукатцәа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Аилатәараҿы ирыԥхьан хыԥхьаӡара рацәала адныҳәаларатә шәҟәқәа. Иҟаҵан азеиӷьашьарақәа маҷымкәа. Шәара шәмаҵзура ҳҳәынҭқарраҿы ауаҩы изинхьчара иаҵанакуа аусбарҭақәа рахьтә хадара зуа иреиуоуп. Шәарҭ иаашәмырхьаӡакәа аусҭҵаареи аусӡбарҭақәеи русзуҩцәа шәрывагылоуп. Ҳусура ҳақла аиҿкаара шәацхраауеит. Еснагь профессионалла шәықәгылоит еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә ҩаӡарақәа рҿы аусбарҭақәеи анаплакқәеи атәылауааи рзинқәа рыхьчаразы. Иара убри алагьы азакәан аԥыжәара аргара шәазааԥсоуп. Адукат иус бзиа ианимба, изанааҭ инапахьы изаагом. Аԥсны иҵарааӡахьоу, зыхьӡ наго адукатцәа хатәрақәа маҷым. Шәызҿыԥшша рацәаҩуп, иҳәеит азиндырратә ҭҵаарақәа рдоктор Тарас Шамба иқәгылараҿы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иреиӷьу адукатцәа ҳәа иалкааз 13-ҩык апалата ахьӡала иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.